Vawisun hin PCI Saron building construction remruotna a fe zing kha a bul ṭanna vawisun hin tarik ni 13 November 2024 higher secondary hnuoia building bawlna a thar tak ni rawnga hin vawisun sin ṭan a ni a. Hi va tlanga hai khi gitti hai, balu hai siena dinga sin thawtuhai an nih. Chun, hi biekin hi a dung feet 80, a building sung hi feet 80 a na. A paw le tiem chun 95, a khang hi feet 40 a nih. Paw tieng gallery um ding a na, khanghai kha side by side in feet 4 ve ve feng a ta, chunga ri ruongna siem a nih. A tul chun hi Synod hai khawm la thei ngirhmun. Romau Pumpuda hall bawl ding ti kha chu um ta ngai naw nih. Zo fel a ni chun assembly khawm inkhawm thei, Synod khawm inkhawm thei, iengkim conference hai khawm an la thei vawng ding. Hi hin an leng vawng a nih. Sawnga bawl ning a ta, a sawng hnuoi hi hall ning a ta. Refreshment um chang khawma, hi lai hmuna hin, hall a hin, biekin hnuoia hin nei thei ning a ta. Hi a ban sir tak hi laia hi. A tung hin Mahur a inthokin step a hung a, higher secondary panna. Hi a fe a. Hung lai khawp sir a hung bawk a. Hi kar hi feet 40 a nih. A sei dan khu khu feet 40 ban infunna khu. An thawk hin a fe pei a hi hi. Vawisun hin in tin pa tlangval ruol thafan em em in sin thaw ṭan a nih. Hi hi. Ban hi hieng hin ri ruong siem a nih. 6 by 6, an thuk zawng feet 8. A ban khu hi. An cho zing a. Tlawmngaiin, thafan deuin. Vawisuna sin thawtuhai an nih. Le, tuhin sak tieng, lamlien tieng hang en lawk kan ti. A sawng thum, a hnuoi tak ground floor ning a ta. Chu khawm chu beam in feng a ta. Second ni nawk a ta chun a thatna tak hin biekin a fe chau ding a nih. Chu chu lamlien le china feng a ta. Motor parking ding hi 40 feet sung hi motor parking dinga biekin tuol hi ri ruong a nih. Motor parking na ding 40 feet a ni a. Lang en pei ti. Ri ruong siem dan hai. Photographer hi Ronald Chawlailan tu ka hi. Hi tieng tak, Zoar tieng tak a lu hin hnar a ta. Biekin hi a lailung taka, lamlien lailunga lutna ding hai remruotna siem a nih. Hi. Lut ding a na. Sarana ding chun biekin lien tak ri ruong a nih. 80 by 40 hi a sunga hla tawk ding. A paw tieng le chun 95 by 40. Khanga kha remruotna siem a nih. A location. Hi hi. An siem zing hi. Gitti siena ding. Bawlpui chuan um zing a. Hieng tienga hai het deu kan na, tlang tienga chau hai khu. Mistake. Zugali na keini het deu kan hieng tienga hai. Hi hai khawm stock hung ni ta a. Hi sung hai hi. Khu tieng biekin hlui tieng panga store a nunghak le hmesungtuhai hi an um a nih. A location hi? Vawisun hin vawksa inchaiin mi tlawmngaihai building tangka siki khawm seng lovin. Hi hi. Vawksa inchaiin vawisun hin bui hme an sung zing a nih. A location hi ṭha deuin hung hril. A location hi hriet theina ding chun bazar a inthokin hung ei ta, step tung hin. Step tung ei kai a, higher secondary. Chun by road. Chun by road hi Mahur. Maibang Road. He fe ding a. Suka lut ding hi. Ka ngaituo ring khom hin. A mawi ding dan hi. Roma uput ngai ta lo ding. Assembly, Synod hai po po khom. An leng vong dinga ri rong siem hung ni ta. Mahur ruom sunga biekin lien tak dinga remruotna siem a nih. Le, vawisuna ei thil thaw hi an taima a. Zan tieng inhnik deuin vawksa nei fak ding aw. A sa inhlawt tamin. Aw, lawm ni. An lawm tawl kha. Hi Pu Rochung hi. Ama khom hi building member na la hung chauh a ni tu hin. Em si la kan ngaidam. Ka hril ta kha maw. A hung. Ni raw se, ni raw se. Kha chen khan la chang suk tawp kha dei. PCI biekin thar bawlna ni hmasa tak hi hnatlang nei a ni a. Hi hnatlanga hin mi tlawmngaihai zarin ruoi le buotsaina nei a ni a. Chutaka ruoia tlawmngaihai lang suklang ei ti. Saman dinga tlawmngaihai. Upa ZD Tlaite 500, Upa Zawllungkam 500, Pu Rochung 500, Pu Ramsan 200, Pu Ngurengzau 200, Nunghak Zovi 200, Pi Salomi 200, Pi Hawlkim 200, Pu Lalrameng 200, Upa Laltheithang 200, Pi Lizi 500, Pi Tunhem 100, Pi Nghaki 200, Pu Bungzakam 100, Pi Kejewangle 200, Pu Chongsang Ngur 200, Pu Sola 200, Pi Zaikung 100, Pi Avei 100, Pu Zairemlien 200, Pi Lalparmawi 100, Pi Hrangi, Pi Hrangi ti hi Pu Abija 500, a tawpna tak Pi Rimawi Tlaite cheng 500. Chu po chu 5800 a nih. Chu chu bu ruoi ṭhena dinga vawisuna inpehai hming ei ta lang inchik tlak a nih. Remarkable ni hmasa tak a ni leiin tlawmngaihai khom hi. Hi hi inhmang ta lo dinga PCI Saron vawisun hi diary ei hawngna hmasa tak a ni leiin hi inchik ngei dinga ri ruong a nih. Ka lawm e. PCI Saron biekin bawl dinga a bul ṭan ni tak, sin thaw ṭan ni a nih a. Hi tlangval hieng zat hi, saw lai an la hai saw. Khur pakhat, pahni, pathum, pali. Khur pali panga thaw zingin a um a. Hi lai hin vangnei tak takin Vawngzawl Bial Pastor Reverend Lallothar khom a hung a. Kodalhai khom a lak a. Sinhai mi hei thawpui ṭan a kan lawm tawp a nih, a chunga lawmthu kan hril a nih. Hieng zat ṭhalai, papuite, nu le pa, vawisun hin mi 30 in sin kan hang thaw ṭan a. Kar nawk sung bawk chun hienghai hi ban khur hi sut ding hin keini kan inpe tawp a local. Biekin khom hi a lien a, a dung hi feet 80 a na, a khang feet 40 a na, hi ban khur hi 6 by 6 kha, square feet 6, an thuk tieng feet 8. Chu chu ban tu hin chauin a um zing a, kar tin ni khat tha pek a ni ding a nih. Tlawmngai tak tak la ring nekin tu hin chu ṭhalai pawl, nu le pa khom, nin la in khat pa khom an tha hung fan ṭan ta a. Vawisun ringawt a Pastor Lalrothar hung khom an mi suk tha fan a nih. Kan lawm tak zet a nih. Vawngzawl bial chauh a enkawl am a ni kan ti a chu, Mahur bial khom, Saron bial khom an hung en phak a kan lawm a nih. Chuong a ni leiin, hi sin hang ṭanin um zing ta a. Thlai suonghai khom an inzo ta a. Zan tieng bu fak hnai khom dar 4 a inlawi dingin hi sin thawtuhaiin an mi hang challenge a. Lawmum kan ti a nih. A bikin hi blueprint siema um hi. Blueprint mawphurna. A bikin maw ni kan ti a, chu chu ama hin pressure mi hei pek a lawmum a nih. Vawisun khom a hung a, dit tawk an thang ang lak a ni maw. Ei lawm tak zet. Mi sunghai khom an hung tak tu hin chu. Ei famkim ta. Nunghak Zovi kha, nunghak Zovi kha. A cho lai kha hei la ta, nunghak Zovi kha te um. Nunghak Zovi kha. Zovi. Na sei. Dawr hi. Bawngchawl bel hai. Iengkima. Dawr hai kha lan na. Hello. Nunghak Zovi sa. Nunghak Zovi. Ama hi a hming ka sak a ni keiin. Nunghak hausa. Tlangval hausa hi hre hlak ama ruok hi chu nunghak hausa. Tu nunghak ai thil dul nei naw ma. NC Hills-a. Dima Hasao-a. Zovi a ni. Oh. A dukan khu. Bawngzawl Presbytery ta a nih. An dik an naw. Pastor Lalrotharin a recommend nasa ni mai. Hen ro sa va sa. Thlaisung hai khawm an hung ta tu hin chu chu chu. Ei tha tho deu ta maw. Lawm um. Banner Pu Ronald hung siem ding a na, bag-in ei tar ding. Tuta ei bag-in bawl hi Mahur ruom sunga a lien tak dinga buotsai a nih. Cachar Hill Tribe Synod kha chu chu a leng var ding. A ṭul chun assembly khawm lak ding ti a, a ṭhang an lak an ka tu hin chu. Papuite le tlangval hai hang thafan dan hi hril ding um nawh. Kar tin voi khat bag-in bawlna hin sin pek ding. Chu khawm chu sang nget thaw ding. Vawisun khawmin a ṭanna mi tlawmngaiin paisa an deng dawk a. Vawksa inchawkin a um a, hi mi 33 fe in a um a. Chuonghai chun ruoi kan kil ding a nih. Darkar 1 zoa. Ka lawm e.